Ia e toe o whalawhātu sa mo le atunu pele ni vaenga o le fiafi losu minute te ele tūlai whā o le whawawina neo tātou por kalame Manai o le Manava o ngā ruenga moli atu mo o le vaenga o le fiafi i le swafa malu o le atua tamā
le tua le alo, le tua le ngā ia, le toi whātu lima toi lau Polokalame, i le nei vaenga o le fiafi, o le whawawina leo le tātou Polokalame, ma le aso nafi, mo le atu le whawtaitele i le tātou tīma i Wellingtoni, ia wāl tau a veina o le tātou Manai o le Manava o ngā ruenga, tātou taunu mai foi Manava o ngā ruenga o le lea fiafi, ia le foi wa to ai taunu mai le au na le toa sunga ia 𝚟𝚒𝚍𝚎, ia wa foi nisi o fuanga, ia le foi wa fair tātou ofisa nei, ia le tua le foi wa ma lau atu ne fiafi, ia wa le lufi ino le tātou Manai mo oi, whaafelo i atu sio tātou ainga i lunga o penga tawhailangi, whaafelo i atu fo i woma pa anga nei au nanga, ale Global Kingdom TV, so stuff on nei kelope, fea lava se meolo e maua mai el tātou Polokalame, ia watu lima whatalofa, whaafelo i atu fo i le au na le tua, ma loso i fo manuia i lau sunga i le. O mai. Whamalo lau sunga i le taitai i le Polokalame, i tātou Polokalame nei yaso, whaafitai fo i male wala uwa. Wa mwhai fo i tātou whaatasi nei yaso. Ia e whawhilo ai tātou wainga e lātou whain whaatasi mai i le nei fo i au nanga Yesu o le areto le ola. E mere vi e le atua o le mwhain whaatasi mai le sunga i whiu ono i e fo i tuatua no a whaale ainga. Ia e talo fo i mo ia i ia moa ia le file mu o le li. Ia ua fo le portele i vaenga whapea ai i ele atua i le ofoina mai fo o lon tautua au nai le atua i le winga nei Polokalame. Ia ai whataitele lava i tātou wainga e whamalosi mai i taimi uma wai ai ato tele o lo whataitari mai i nei fo i Polokalame me naivi i le atua i mo outou wa mawhai ai o na maua le whelua inga. Ia ma whalau tele atu le whi au le tua ma yaso taitasi ma le Polokalame o i lame saunia ma whafunga ina si Polokalame. Ia whaftai mo le whalau tele ina. Ia o le tasi ale me e seri tau walau sunga taitai. Ia na o si au like a ma lau share. Ia o na whailen whamanuia ina ai le isi tangata o lai le i taunu ngā ruenga. E pele Manava fui ngā ruenga. Ia ma le o la saune moe wa e tangata o lawa moe nei po ia lawa taunu atu lau share ia faita wai le famanu e nai lono loto ia na fa pe le o famanu e nai la to malo fa tai biele mo li lava ma fa ma on you le wa al watu al ta fa malo ia ma tatu fa na tu fo li vai ngole fiesi ai le fa ma na tu ma ele misi le sungo la fenga ya titu. Oh iya e masani ona ave fo ia ile fam natu tato watu ai fang fola wat fang fola ia tato nula lewa mai mo mai le sunga va fe ngai lona mo tamalo na lawa ia le lau tato i fam natu watu ngo pokala ia tato na le fang fola au la to malawo lo ingu fola au ustai fo ma ustai fo ma a walo wola malolo ina malo soifua lau le lei a wale fa umel maftanga ma ainga ma wo ai mai se fo le fa nau au tato wola nei o langa amen ia wa tele la me foi fa pende si o le to tele yo tanga te fa mai ria gire fie ingu mena ai au na ma mo arfa ma se ingu ma regala ia ole tu lalo lava tatu Polokalame na fa na tatu sanga le mu fe lava se meolo e anga ia to le fiafi ia ma se foi o le fe ngai ma la singa tonu fatu in tausi mai se o fe ngai ma ngalwenga ia tu nalo sanga le mu sia ki lelo sa ai tele ia ia tu lungo le ala ia tu na foi tu la fono i lungo o wala ina ia sanga le mu tatu mai le fatali mai o ainga ia ma tatu fa natu na ia tautua nalo ola soifua malolo ai le se kuka po supo le fiafi ia fuala aina ia tausia soifua malolo ina ia moli lola ia vai fuala awanga me fo ai te lo le sivanga tele le ngalo ia to tele tanto
le vaenga tele lea o le inu vai inu tau mafa le vai ua le mea le tasi le mea ua mafua ina tele le fatungao mai fatungao ua o le lea se vai ua le vai e wantu on kilingi la ia le ma mau mai le toto ia nkili valo la ia le o le afoi o le lapisi ua lu fatungao fa mama sau e lolo lapisi le ea ai to anga inu vai leu fa solo i nei le southern hemisphere e leu fa solo ina vevela tau e tau foi la na tau to anga inu le vai fa penga foi la to lo malulu Amerika tau foi ne to anga inu le vai e so ani mo lo so fo maloloi ia le mo ni lava ma fa maoni fa tai foi la so mo fo ma i fa na tu langa ia wa nga yo tatu tino ia ono mana o mia le mau e tātou sui fua malolo ina ia mesel sanga le mu tautua na lava ne tātou walo ma whanau ia e whape fo ia nai to ina mnai lo matua ai ko kingi of ma whanwhana au ni whape o sapmanga le whaile o ma whanwhana kau ana tā pena lo of ma whanwhana i te miuma wai kere e ke oso kui whafo o vevela a ke oso mai kongu nisi keimo malulu wai whape na o el mele ia au ki lani pe waf 4 season in one day. Wa fa ta u te metas. Monila. E te uso tu ta ao ma kwa malai la te so mai liste mo kwa malulua. Me la le e tawana ia isi o fu spea vole le tau. Tonge tonu ta vale po fe mete agua. E se me pole. Ya la tasa e lungo tatu ai ngolo pale me lungo tatu nanga liva ngole uli fa feilo ia tu ile to fine por tina ya ngalo mafuta mai ai wiri ia maroso i fomu ia ngalo fa manu ia tele le tua ia pole mafuta mai fo Samoa ia wale sata to tala no male sunga le ia fa tenga ia le ta pena mo sava ia wa ia maliu fo ia sola tu ai ia ngalo mo le tolo fa ngal tato Manai Manava ngal venga mo o tina male ainga ia fa talo fa to tato fine le ia penina penina for a jong all the way from Evandale. Mamau ma ke pikongu wa. Ia moni la. Pikongu male te mai tai le. Ta alofa penina ia alofa tumo o male ainga fa felia at fo il tato pa anga le uso au na ia J. Brown Williamu ia mafuta mai fo Samoa ia o le uso ia William ia o lo fa il tato fa nga pa anga o le sila le tu lau lo anga ia tu ia il tau tua ma le unanga tato fa lau lo tu Samoa le tala le ia mese fo tato RCTV ia fa felo ia tu le uso au na ia tu fo ma yava tamalo mua ma futa ma fo le vai ngole fia ma lo le soi fu ma wia fa felo ia tu le sunga le fia onga sunga le lia o ia ulale na fu to ulale ma futo ia sunema ia o le tai fo ia so tau mo ke viso ma tanga malos i nga kamon kamkangi ia e pe al matangi nga pe ni tau sanga li tai ta mo sanga langa fo o pe o malos i le la kole matangi matu ia fa fe lo ia tpo ile wa una le tua ia le uso au na ia mta fa pa ono lani ia talo fa launi ma lo so fo via ia vi le li fa fe lo ia tpo ia sina le saito o ko man na ia ni sofa sina le saito ia ma lo so fo muia fa fe lo ia tpo le fia fi sofa isu fa tai fo ile mafuta mai fa manuia tele le tua fa felo ia tula il tawo so fe ngai ngai tito o mano tito kama batu al tamale io ole sunga fa fe ngai nga wa malolo le ia so ia no tapena ia tato fa inga o tato steak roll fo ile male tato bainu inai browns roll le fia na nei o lo fa ile tato sanga voli ia o nei la semi finals ia le fai e mal tato flainga ia le e fa foi sunga fa fenga ma le no falu ia tato filo e na nei ai ma lo fa tai foi ma futa mai lo sunga fa fenga alo fa tele atu fa tua ma le no falu ia fa filo ia toi le vai ngole fiafi le sunga le lia o ia junior per sepa si fanga
Whaatai le lava le mafuta ma le fiafi malofo ngalua te tonu naua lama whai ufo i tiute mga luenga o le aso ia vi ia le li malo ngalua ia te lo pau ia nisi o lo ilunga o la ulisi ia manisi o ila tau o le maua atu ile va ai le va ingo le fiafi ia ele o lilo o ile sila mai ale atua le o whaavu no lo taimi ia wale tātou Manai o le Manava o ngā luenga ia pau o le mana o ngā tātou porkalami ia share atu le upo le atua i o tātou ainga le aupa ia ma lau whaatua tua ina ia tātou la ngona whaatasi ia le whaamawhana mai fo i o le li ia te tātou ia ilo tātou nunga lau sunga le fo mai te mo ia o le atanga i lo le tātou Manai wa le ua tau i fo i ma tātou awhaitu la le toi ia o nanga ai mai fo i leo le tātou tau langa fiafi naua sila mai sa moa o Yesu o le a reto le ola kasi manga ia o le a reto le ola o se o le mea ai amen o ia se o ngā lala o Yesu o le a reto aleluia o ai se ua maftia o Yesu le a reto amen ia wai o le o whamanatu mai a te au le vaenga le lau sunga di taita wa whamamafa e Yesu le vaenga lea o le ai amen o le tausami ona o le se tasi leo vaenga o lo ele o ilo e to tele o le tasi leo vaenga o lo oso fa i ai i tātou ele ti apolo amen o le vaenga leo le ai o le tasi leo vaenga o whaato i lalo ai tātou ma o le fo whaatupu mai mo i tātou wa le mafuanga le mafuanga se le ma ona o le ai o le ai e awala mai ai le li o lalulangi fa o sosoina o tango e ai i se vai fo le uruai tangata amen tango i ai yang fa ia kuasa fa mai tango i ai o le ai la mena ai fa se amen o i tātou i o le au kerisian tātou uma e a fia i le lalulangi nei o le ai o numero tas o le whaatupu mai le tino a ua sili ai na wha le tomi ola wha le anganga o no le ai le ua e ai i lo wola a ua na fo le upu fo le wha Samoa ai e ola ai aua le ola le ai ia le kakako loa a tumutumu se whai ngā mea i tutonu o Samoa ma se mea tau mai se whai poiponga o fia e tumu ono lea moni la o le aia a le a foi a se meo se maliu se maliu o mai oki ale me le a me mai oki le ai e le tofu tu se na ala na e alu te alu te su e ai a le o to e fa mandatu mai le aso nei ne ai le na me ai le tino e ola ai tangata o ke liso o le areto o le ola a e ai la i fin ngalo le li wa ai tino ke liso e pe un ta o ne ya vo ya ile vani e volta ta le ngona fa sam non nei ile ta po lo su tolu le salamo o Yehova o lo leo ma moi o ia le ai se me te vai o tau tino e ta vita i e le ai a se si me si di atu na i lo le atua o ia leo yo wala uma o ia na te feo ai le se me a kas o le ala o fa mafa Yesu tu sin ne yo o au o le a reto le ola ele ko fia ai ses ele to fia inu sesi pe ai le wo nga tu sa male salamo lo suto wa foi la foi mai e ta na te ta ia tau le halo le ame o ton na te fa foi sia mai lo malos ai sa la ngo le tangata tu atoa matali atoa le areto le
Le areto le ufo mai le ola. Ua uma foi na to tonu al salamu le. O ile tusi le Ioane le o tatou tusi Ioane. I lalo ifo na ia ile vaenga ta ua. O i lato uma na mai el tama ia te au. Ele koe o kises. Amen. Langa la ua tali tonu tangata ua vatu le tua. E fai ma wo, e fai ma le au fai ngā luenga le atua, o i lato e ngā lulue ma le atua. Amen. E le toe o i eise fia ai. Alleluia. E maua, vai a le sila me vambai, e maua e ia le ola e whawata. Amen. I le koe fia ai, le koe fia ingu. Ai koe maua ma le ola e whawata. Amen. A i la ko umala le ngā whaalongonongo e le taria. Ma le ai fingalo le atua. Ma le ai le ame o tonu le atua. E le ai le fi le mu o le atua. Le na fai atu. Wana o lo mata mata. Ala la to umolo ai ma fia fia. La bo la to lo le fa la. Amen. Ia no sunga tata. Ma lo fa so vi ele. Ma la ia telele ba nga le wo o i fa so no le. Ma tango fie fo yo fa na tu ma ni te mo te man tu ai le. E po kala me fiu ta ya sa a rito ma le waina. Le nga tasi le sa unoanga po ma le lenga Yesu Kristo. Ia o iai to tono tu spa ia. O au mai ai ni fa ilo o se sai fo ile. Le fa atusa ia Yesu o yo fa to. Ia le la wo o mai im tau po yo. O fe mai Yesu. O wa o le a reto le wa. Ia e se la mo le matango fie wai. O le ia fiafi mal tato Manai o le Manava o ngai. O se toi fango fo ile ia te tato. O se toi fa manatu le ia te tato. E fo wale Manai. E o mai e le tua le aso ma le aso. E fafanga i nai tato. Wa tato wa va ai le tuspa ia ma le talanoa mai le tuspa ia te tato. E lei lava sisi na saunoa mai. O Yesu lava e ona upune. O a ole a veto le. Nono winga tau tato ai maha. Tau tato. Ai e fio ngā le atu. Iyo. Moni le saunoa. Wa le si va nga le lausunga wa le Manai. E te mantua foi le o tangi foi o fa se tanga tore. O le nu o le tua fa mai. O fia ai a ngai loa ma ko tu pe ma to ai ko pito ma ko kere fia ai. Amen. Ai a mai le Manai. A fa mai. Awa nge ke wesis. Amen. Nga pawa mea nga le aia ala marikaya ko ai. Ala Malaysia so ko ai. Ai aua nge ke wesis. Wa tamo fai foi longo inga. O le upo le tu o le Manai o le Manava le nga o le Manai o le fionga le tua e fo itani. Amen. E te le va pe ka ku se langa le si fa sa monta ya. Le ai e te fai tau atu nei ese. Iele. Te fai tau atu foi le si taimi. Wa ese foi la fa longona. Le nga e alanga ele e te fiu sa ili. Ele tasi sona winga. E mai foi la ele tua winga le e fetaui malona taimi. Amen. Ona walawa mai ele tua le fe au ya o taimi mai foi taimi uma. Ina ia fetaui mal fa fitau li o le aso me vola le fa mai ai. Au mai me ai tau me aso. Ya wane yo ma ona. Awane yo so ona ai. Ona ngalo ai leo le na au mai ale. Manai. Amen. Au wane ngalo ya ja. Melana ya tato. Au le ko ke o va ai ma la mai me ai o a ele sa ma wipu vo i wa. Wai ko ke. Ele ai ma ki ngua o ta vai tino te ngata va pena. O mga asu mai al mo mai ki so asu mai wa al Malaysia. Usala wa ya o tu le stemu wa maf. Yo ku fala wa maf. Amen. No winga.
Aua te ua ni mea e ke loe mafu. E mana o Yesu ni mea mafu. Na o mea manongi le lei. Foi foi a fare taulanga i le li o mea manongi le lei. E fai ai taulanga i le tua. Ia fa pena foi lau tofo. Tofo le al reto le li. O le manongi le lei le na. Mo lo wola o ina o lo wola ta mo fai au tato iai nei. Aua o le manongi le na. E fa sao ma le mui na yo e. Wa lopo o e lesi tangata lu atu fai ma tangata nga lue fa to anga le. Na. Aua e te teu. Mea. Ai nei. O tai auto mai fo ele tu lesi. Fo wai te mi mo pe mo le ota. Le a fai le oka e sau le ia e fou. Ai a uminga ke ua mafu. Mana yo le vaenga le ua le ua ma tau na manino le whafunga mai so tatou atunu. O Yesu le arito leo. E malama le ia Yesu. Malama. O le mangava. O le mangava. Ale, ia tai pei al vele sa e ta ua foi le a fon malanga a ro foi mai. Sa si le pe na mato veoti e kupiti. Sa si le pe na mato no no fo pe o le ia me a. Kele me a boe ma ke polonga ala mo me a. O le mangava. Le o pe de ching so. E ala wa mai ne ka. E mi sa isi e ka le si o me a. Le vesi isi a ngo me a. Vesi a me a. O le mela le ia i gago. O le sa. Ia ole me ai ole se tasi le wala wa fa o so ina i tato tia po. Amen. Wa fa ya kol melo lolo fa ya ko ala fa ko mai ko e melo lolo mai ai ni ai o kamba nga pe le nga le ai ole lolo. Ia kalu si ia pe fa pe nga fa pe mai pe me ai le li ku sa pe a lai o ke ma on ai kai ni uma ya ale mele ia wa ma fatasi tato ya. Tato to tilo le ata le tupu ya tato le lalo langin. O tumu lotu o no fai nga ai. Amen. O te me fai ele lotu le asa o le ai o te me fai fa ve viam tan nga malo tum. Ai o le fe au mo tato. Ele o le taimi nei me ai e te ma onai nei e ngata i lalo nei. Ele ngata te ngase ai. Ai umai lalo nei. Ai tato tilo i mea ai e ola pea mai ke kupu e pea lo malos. Amen. Ai pea fa mai le ri o ole vine moni. A la o to. E fa fanga ele o ngala a ole vine. Amen. De la. A la de fo mai. Ke le fa tusa le tua ia me. La le fo keeping fa ka mai. A la e fua teu. Amen. Teu ina ia ona pea. Kai pea e ko vai fo i tonga vine a fai o ile kai me e brun nai la au le vine. Ina ia o te me tupu mai. Ia ola le lei mafua le lei. Amen. Ia o tato. O le mea ai o le nei asu. O le areto ye o le ola o Yesu. Amen. Ia wai pei fo o le upo fo le o le nupa ia. A Yerusalem o le falawa. O le winga o le falawa. Ia le o fia ai uma iai pe o i le wa. O le mele wa ai uma iai. Teresiano matupunga mai ai. Tapua inga e sese. Ono le falawa le. Amen. Fana wala le lento to. Le na padua Yesu matu. Le la o tatou ai. Le areto la le o tatou ai o marinya somne. Amen. Le o tufa mai ai tatou. Le o tatou ai nei ma mau ai tatou le ola. O le fa mo o le atua o le falawa le sa Israel. Ma Jerusalem. Ne ia mau ai lo wola. Faftai au na le atua mai la tu na vala wina ele atua na ave ia Yesu ke liso na taimi la matanga o nga. Leo ma fai ai ni tato mo le falawa le. O le lato lo tutele.
e uia fo ia ina na para ai le taimi o sa wanga o Yesu Keriso ma pua ngao Keriso ia le anga tai ai le anga pa na ulu le anga pa ia e ko ia ilo ma se fefe tu lo luma ma halu le ana ma liwa ia fa tanga to taua ona o le fe au o le areto lea ina ia mawhai o na maua i tātou i tātou ai ma tātou wola e lau sunga taita mana ia wale vaenga le se whai ngō fio whetalainga Yesu wa afua i le whai mai upo Yesu o le sau ia tia e le toifia ai na mai o isi o le muli mai ia tia e le toi la ina lava ia o le whaatua mai atia e le toi fia inu lava ia awela le mangai o le whaapusanga Yesu o ia o le areto leo langa leua o le manawa o le ua atua le manawa tio whiwhai mai Yesu wai o le leina o mea ai o le tangata mea ai o le tangata mai maula pe whaatumu lo manawa waane le lo la wano i le areto le ia Yesu Keriso e makua e le ko e o nge se mea le e se me te popole e whapele e se tupe e whata wai se mea kai pei al salam amin ko e fo ia ko salam le salam le luoko amin o le na tala atua le wa o le atangia na le me le wa sa o Yesu Keriso ki le ko e fia ai ki le ko e fia e malie atua lo loto ono le foa ia le atua i le aso ma le aso amin i ele o le mea lea o tatou loa ai le alofa moni o Keriso mo e le manao e mau lo tangata e le manao ina ia e mai mea ai le lalulangi neima e umatu ai haleluia e te manao a ina ia e ai mea whaale langi aua te tilo le taimi nei ai mamao mamao lau sila i le olanga i tu atu le soifuanga le tātou te ola ai amen o mea nā tuli mata wa te maua le ola i whawau le mea ai o le Keriso ai te le maua i le so ngā le mai ale mea maua i tātou me le wātua i tautua nā pei ang whai mai le whakau ngau whala ai se anu ai whala au ai o le aia amen o le aia i ele li ono tātai mia al manai ai o le o matua i toso mai a Yesu i mawhau o le uso i ala tu singa tangata i on le whemela i o Yesu o le muli mai atia o le sau atia o le toi fia ai lava ia o le whaatua mai atia e le toi fia inu lava ia mai whai pa tolu suma le oni a ua whai atu ia tei lātou o tau wawa ai mai atia ai tau te le i whaatua mai atia yes kusa o le mele wha mai ai o leo o tau wa ai ngā luenga leo o tau wa ai vāvenga leo o tau wa ai miske lio le langi wa umono ta watu whawhata oto ia te oto ai tau te le whaalongo o nai whaapongi sa haina o tau amen o le tangata la ua whilwhilia i le atua o tasi lana vaenga e se ta o le tangata e sau le atua malonota atua ua iai le puipuinga le atua i ate ua iai le whamanuianga le atua i a lato la le whamanuianga nai ana e tau mai al tusi moni la kire koe fia ai kire koe fia ai te mo le ola fa amen haleluia i ele mai la fe po tosu malfitu o i lato uma ua foi na mai o i lato uma ua foi na mai a tau al tama e o mai lato ia tau o ia fo ia sau ia tau o te le tulia lava i fafo o ma i
embrace masua o pongi mai e Yesu tangata umaya e muli atu ia tai o tangata i pei ona whaile o apostolu o i lato uma ua foi na mai ia teau al tama e o mai lato ia teau o ia foi e sau ia teau o te letu lia lava i fafu ia mantau lia la o le whiwhiringa lia me le loa i ai tātou te le i soifua mai ua umana whaile whai unga le tua me te abia ua uma o na whai ma whiliwhilia i tātou e le atua i mea tātou te whaua amen le loloto la lea la ua uma na tu mai e le atua le tamā tangata ia te ia le la tanu no le ua apostol e o fola ia i lātou o e o mai ia te au ono o tangata ia ia lea ia le mau e whamaunga o te le te ena amen e le na o tangata le lātou te so tino e le na o tangata o lo mili tino whātasi ma ke liso a lo tiro le lumana o i lātou uma o e talia e su ke liso ma fia ai le a reto o le ola o te le tulia o to te le te e na o to amen o le winga na ia le o le au mai fa kasi mai la to o mai ia te ia na te le te e na i la to ua te lia ke liso o i o le a reto o i o le ola o le na Manai e whapetania e sel manino but I said to you that you have seen me and yet do not believe. All that the Father gives me will come to me, and the one who comes to me I will by no means cast out. Ia o te muni a vi ko inga whamkara. Io kusa le wa e fo te milia. O le whaile la unga le Yesu. O lo tana no fo le lautele. Kai pēr tala ia toma. Amu ia i la tau e e leo wā ai mai ai tari tonu mai ia tia. Amin. Wa o toma wha mai ku o lima. Le ai a whai longa. E leo tari tonu. A wa vere te le whai longa ia o tari tonu ai loto. Amin. E fa pena foi la fatu sa Yesu le vanga le. La o to tere tanga te fa no longo upu. Ia pe a se me foi a uma o mal mari. Na to fo ya le o e faile me te noto ya. Ai o le tanga te fa longo me te to. Amin. O le tanga na o faile finga no le tu. E talia e keris. Oni la. Ele na o tangata la va pe o tangata o vala ua ko kere foi la vala winga ia peita ele o ngoto i tutono le langona fa mauni ngalu nga moni ma le moni e keriso amen na ia la le fa umanga o tato mana ia fia le fa mauni o le ofitala inga Yesu mai o le whaastai le fiafi e le mawhai ona e lawa runga i whina ngalo Yesu lona tama o le na awina mai o ia mai le whai upu le whemai o le nei fo i le whina ngalo le tama o le wa awina mai ia le mau lava se tasi wa fo ina mai ia tau a ia o toi whaatuwina o ia i le aso ngata anga vai le manui o tangata muli a Yesu le manui o tangata talitonu a Yesu e le toi fia ai e le toi fia in ai whaatuwina Yesu le aso ngata oi la se ale fia ola amen fai upula fasulu ia batulo e lo sunga e tau lunga ta o le nei fo i le fina ngalo o le wa awina mai ia vai le fa maoni o Yesu ia maua le ola e whaavavau e i latou uma o e vaai le atalii ma faatuatua ia te ia o te toi faatuuina foʻi latou i le aso o taama
Ia leli. O le fautuanga. Ua manino le au o fala. O le ua ta oto le au pe au. O mea tātou ke o iai, pe a tātou whaia. Amen. O lea ua manino al whetala ngā keriso. Amen. E ui aina e oti. Oti le tino. Ai te ola le ola e whawha. O e lea, maa u lea, mai tātou uma ia, o whaia le whina ngalo keriso, e tusa ai ma le whina ngalo keriso. Lea whai mai. Ma tali tonu o keriso, o le na awina mai e le tamā. Ina ia mawhai o na whai masotanga o i tātou. Ma e ai lo fia, ma e ola lo fia. Iaso uma o lo wola. O i la e te mawai le ola e whawha. Amen. Lea ngai e tātou te o tiritina. Ai to e whātutu i tātou e ke liso. Whātasi mai ia. I le taimi o le wha o le tanga. Amen. O le mea la leu wala wina i tātou. Le taunu unga o le tangata e ai ia ke liso. E moe ia ke liso. E pese ia ke liso. E fia ia ke liso. E whaanonoa mo ke liso. Taimi uma o ke liso. E nā te maua e ia le ola. E wala mai le tae au. E whawhetai ia ke liso le ona le manosi. Aua e te popole lo noto i se mea e tas. O le mea ai pe o e se mea ai. Mo uman fai fo e su ke liso le vaenga le. Vai fo i manu. Vai lau talo. Ai le ai a se sinat whangaina si di atu matu mo fi fo e lau talo. O le mea la le lu ina. O mea umanei e so ta i whātasi. O le whalau ai tele mai ale whe au o le atua. Au e te popole lo au le lei. Le ofo e te ofo ai. Au e te popole le mea ai. Au a fwe whangaina o e le atua. O umar saunia e le atua le tangata e mai i ato oe. E fiso soani lo whawhita uki. Whangaina o e le atua, ma whamalieina o e le atua i so se mea. Amen. E ala i lea, le ola i lo wola ia ke riso. E ala i lo utau muli le alreto ke riso. E ala i whamanuianga wa mai ke liso mo o. O whamanuianga wa mato ta leni i e ngā lue ai mo ke liso. Ai le mo lo lava vi inga. Amen. Ta si le vaenga o lo whamanatu ia i tātou. Ia tātou wha o e pei o ni wha o ke liso. Wai whamai a ke liso, e whai so ala utala lea. Iou tō wha o mai pei o no wha tai tai tama. Amen. Wa uleu te wha tai tai tama. Iou tō wha o mai. Ia le mea la nā leu o umanta oto whetalainga e ke liso. Ia tātou wola. Amen. Tana usonga tai tai. Ia leri. Tei lo le umnino le fionga le tua mu tātou o Yesu o le arito lo. Ia tātou muli ia te ia, tātou whātua ia te ia. Ia tātou te mauai le ola e whauau. Ma ia whātuina e tātou le asu mata. Anga ia o le tau lunga fo i leo le tātou Manai o le Manava o Galuega. Mo le atu whātai tele, ia malo si tātou atu no o le mafuta ina mai o le tātou o nanga le asu. Whaamanuia tele le atua le whangai ai ma ngā luenga. Whaawau le lea fiafi alo whangia fo e le atua i la atua lewa ngai atu whanwhenga luenga. Ia le pui ngā le atua i mea oma whaatai atu fo i le o ngā le atua. Ia whaavanoa ina fo lo taimi ia mo fo si avanoa e whasom tufa. E whina ngalo le atua mo tātou nea fiafi ia le ua. Au mai le sāvali mo tātou. Whaamanuia tele le atua i atu o i Samoa. Tātou fileso atai au lo taimi masani. I tātou Manai o Manava Galuega ai mo temi nei ma te whātou whātu soi fua ma ia manuia. God bless.